Күндү бир дөйдөлаактарбыт, ааҕачыларбыт. Биһиги электронной библиотекабыта киирэн сэдэх аҕайах аксаанынан тахсыбыт кинигэлэри ааҕачыларбытыгар эһиэхэ аан бүгүн билиһиннэрэбит. Элбэҕи ааҕыын, билиин көрүүн кэҥие, олоххо тэрэхтээх, ситиһиллээх буолуун. 2017 сылтан саҕаламмыт, таатта 2 сүүбэ, ытык бэлиэ күннэр биобиблиографическай ыйынньык күн сирин көрбүтэ. Ыйынньык бу сылга өбүлөйдээх саастарын, сылларын туолар, таатта улуун политическай, экономическай сайдыытыгар, үтүөлээх, өҥөлөөх биллэр дьонун, баай историялаах тэлтэлэрин сырдатар, үөтитэр сыаллаах. Бэлиэ күннэр ыйдарынан, күннэринэн наарданнылар. Ыйынньыгы улуус кырайы үөрэтэчилэрин сөбүлэҥнэринэн киим библиотека үлэйттэрэ хомуйан оордулар. Педагогической үлэбитэрээҥэ кырайы үөрэтэччи Елена Филимоновна Кузьмина учуталлыы сылдьан суруйбут, өбүгэлэрбит аһылыктара саха киһитин здоровиятыгар ураты суолтата диэн үлэтэ. Олохтоох типографияға 1994 сыллаакка бэчээттэнэн тахсыбыта. Аптар бу үлэтигэр саха былырга астарын астааһын кистэлэҥнэрин, хайдах бэлэмниири сүбэлиир, биһиги өбүгэлэрбит аһылыктара доробуяға туох ураты суолталаахтарын билиһиннэрэр. 1990 сыллаакка Федот Захаров Балтурской улус сакаларын төрү туустара диэн документарны очерк кинигэтэ тахсыбыта. Урокку Балтурской улус төрүттэрин устарын таблицатын оҥорбута исторической, научный источник быһытынан суолтата бэрт улаккан дириҥ, төрүчүнү үөртэргэ, уонна саҕалыырга тирээх буолар кинигэ. 1999 сыллаакка Виталий Гаврилович Власов ытык күөлгэ культура салайачытынан үлэлии кэлбитэ. Дьон народ өйүгэр үтүө сабыдыаллаах, улус ааттаах суоллаах ытык сирдэрин, олоххо суол иис хаалларбыт событияларын дьоҥҥо сэргэҕэ үтүөлээх-оҥолоох үлэһиттэрин үөтитии буолуохтаах диэн толкуйунан 2000 сыллаакка тааттатааҕы духовна соскуолатын тэрийбитэ. Бу философскай аяр бөлөҕү утум кыһата диэн ааттаабыта. Кинигэҕэ утум кыһата сыала, тускула, тутула, үлэтин ис хоһоона сиһилии сырдатыллар. 2015 сылга Светлана Ивановна Беркина хомуйан оҥорбут таатта ытык ыала диэн кинигэ тахсыбыта. 1917 сылтан ыла кыһыл көмүс сыбайбалара бэлиэтэнэн улуус бочуутун киниэтиэ киирбит сүүс сүлбэ 6 ыл тустарынан материал нэһилиэктеринэн 2012 сылтан 15 сылларга хомуллан суруллубута. Олох араас кэрдис кэмнин олорбут, дьолдоох улоҕу түстэспит, саханы элбэтиигэ улахан үтүөлээх, таатта тыгыалларын үөтитиигэ, олоххо, үлэҕэ, оҕону иитиигэ үтүө холобурдарын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдиигэ ананар. 2012 сыллаакка Мурунов Анатолий Григорьевич Андрос диэн кингэни хомуйан оҥорон тааттарбыта. Саха орто көлүөнү тустуктарыттан биир бастыҥнара, ыарахан дьылхалаах маастардартан биирдэстэрэ, СССР РФСР тыатын сирин спортсменнарын үстүү төгүрдээх чемпиона, манчаары баалай бастакы спартакиадатын капсаҕайга бастакы абсолютной кыайыллааҕа, СССР Саха СССР спордун маастара Владимир Петрович Андросов төрөөбүтэ 6-15 сылыгар, уонна кини сырдык эрэйигэр ананар. Кинигэҕэ кини кылга солоҕун көрдөрөр суруйуулар, актыылар, картыскалар киирбиттэр. Кинигэ ааҕаачы киэҥ араҕатыгар ананар. Иван Елисеевич Кулаковскай оонньуулаах уйбаан быйыл төрөөбүтэ сүүс биэн 5 сылын туолар. Кини сиэнин кэргэнэ Кулаковская Анисия Романовна оонньуулаах уйбаантан Силистардан диэн кинигини Покровскай куоракка 2012 сыллаакка бэчээттэтэн таһаарбыта. Анисия Романовна
қаңала солықтоғы кергене Аскольд Трифонович Кулаковскай оңюлах уйбан төрөппүт кыыттан Евдокияттан ола. Бу олус интерегіне кенеге. Анисия Романовна бәйтін олығын кергенин оғолорун туһунан суруйуулара, Аскольд аймақтарын ақтыылара, седек қартыскалар ағачы боғомтотун тардыктара. Сайдыыны салайбыт ситимнерден 2 тыынча 9 сыллааққа киниге тахсыбыта. Бу киниге таатта улуһугар сибээ солоқтоммута, сүүс сылын томтойы туолар өрөгөйдөөгө билүөгер анаммыта. Таатта курдук дириң, бай былыргылаах улус сибээһин сайдыытын, үлэтин, дьонун туһунан сэһэргээһин. Киниге тутула историческай хронология кэрдистеринэн сааһыланан, статьяларынан билиэтээһиннэринэн аркып, сэдэх документарынан сырдаталанылар. Маны тэҥэ үгүс сылларга үлэлээбит, сэрии, үлэ, тыл ветераннарын актыылара, картыскалара киирдилэр. Саха литературатын төрүттээчилэриттэн биирдэстерэ Николай Денисович Неустроев быйыл ахсыни 15 күнүгэр төрөөбүтэ сүүс-сүүбэ 5 сылын туолар. Биһиги электронный библиотека бытыгар киниэхэ анаммыт брошюра бар. Николай Денисович тыынча 9 сүүс сүүрбэкки хүрбэ 4 сылларга уолбас куолатыгар учуталлаабыта. Бу брошюрага ол үөрэппит оҕолорун, уонна олох чугас аймактарын актыылара киирбиттэр. Элбэ киһи дьолкаатын сарбыйбыт репрессия, орду кырыттаактык тааттаҕа ыытыллыбыта. Төһөлөөх үгүс киһи хара балырга түбэһэн, тыына быстан, сорго муҥҥа тэбиллибитэ буолуой. Уодаһыннаах камсодолуттан, хаарыыннаах ыччат, кый ыраак өскө ыытыллан, иэримэ дьиэлэриттэн арахсан, үйэ саас тугары дойдоларыттан тэйбиттэрэ. Кэм кэрдии аастаҕын аайы ытык дьоммут история омоон суолугар суруйан хаалларбыт кэриэс суруктара, актыылара умноллан иһэр. Төрөөбүт дойдубутугар туох сыаллаах политическая репрессия хабырдык ыытыллыбытын туһунан билиҥҥи көлүөнэ билэрэн аада. Ол иһин уодаһыннаах кэмэл дьарҕайын, иэдээнин туһунан бу материаллары хомуйан, түмэн, бэчэккэ таһаардылар Саха Республикатын үчүөлээх учууталла Мария Николаевна Колесова, уонна музей үлэһитэ үөрэнээчтэ Постникова Александра Николаевна.